Basumatary Award for Best Actor Male. रुंसारि दिलीप बसुमतारी बिथांनि जोनोमा आथिखालनि अदालगुरि जिल्लानि सिङाव थानाय नाग्रासारा गामियाव 1975 इं मायथाइनि 6 अक्ट'बराव जादोंमोन। बिथाङा सासे गोदान मुगानि राफोद फावखुंगुरमोन। बिथाङा अन्नायनि दौले, सिमां, खुगा गेवा आरो गोबां सावथुनाव फाव खालामदोंमोन। लोगोसेनो बिथाङा गोबांथार मिउजिक भिडिअ'फोरावबो फाव खालामदोंमोन। बिथाङा थांनाय 2015 इं मायथाइनि 9 सेप्तेम्बराव अबथिरायै बे बुहुमनिफ्राय जोंखौ नागारनानै थाङो। The nominees are साना सोनाबनिफ्राय ओंखारथों दाउब' सोंलांथों नाथाय जों हारिखौ सिबिनो माब्लाबाबो बावनो मोननाय नङा। माब्लाबाबो बर' बिमानि मेगनाव मोदै गहोनो मोननाय नङा। जय बर' हारिनि जय बर' हारिनि जय बर' बिमानि नोंसोर जेब्ला जिना हारि खालामदोंमोन अब्ला आंनि बिनानावखौ निमाहादोंमोन। नोंसोरनि थाखायनो दानि लाइमोनफोरा जिउ गोमानायनि लामायाव। नाथाय बेबादि खामानिखौ माबोरै मावनो हायो आरो बेबादि बेसादखौ बहा मोनो? To do the honor of giving away the Dilip Basumatary Award, we would like to invite Sir Rosen Narzari, film director, on the stage. I'd also like to invite Mr. Deepak Instri, Assistant General Secretary, to kindly felicitate Sir Rosen Narzari with the Bodo traditional scarf Arunai and memento. Khulumbai. The best actor award goes to Lingshar Basumatary for feature film Bcaa. Let's give a big hand for Lingshar Basumatary, winner for the Best Actor Award, male, winner of 1 lakh rupees. May we have on stage Lingshar Basumatary. In case of absence of Lingshar Basumatary, is he here? Yeah, okay, representative from the production house. Lingshar Basumatary is absent today, so in place of Lingshar Basumatary, we have another member from the same production unit. Please smile for the picture. Thank you very much, sir. Thank you very much. And now we have another mesmerizing performance by none other than Sukhbir Karji. So I would like to request Sukhbir Karji and group to भिडिअखौ नायनायनि थाखाय साबायखर गोजोन्थों।